E bissel abseits vun Hanns Glückstein. Ich du als manchmol gern allee am braune Schenktisch sitze. Do finn ich's wirklich wunnerschä, die Ohre als zu spitze. Ich heer so gern de annere zu beim Training vun de Zunge. Ich selwer hab dann als mei Ruh un spar debei mei Lunge. Ich blos vergniecht mei Vertel Wei un red dezu kee Wertel. Un schlagt's Gewitter als mol nei, dann bstell ich noch e Vertel. Ich horch an dem un sellem Tisch un bin ich recht verdrießlich bei Pälzer Wei un Pälzer Sprich, ihr Leit, do lach ich schließlich. Un fliegt en gute Witz ins Ohr, glei du ich noch em schnappe. Bei Frohgebabbel un Humor, do freet sich halt de Babbe. Un heer ich eener, wo richtig kreischt, seh Aache blank wie Lichtcher, e Nas, wo wie en Karfunkel leicht, dann langt's fer sechs Gedichtcher. Dort, wo die Hitz zum Witz sich gsellt, do setz ich mich dezwische. E frisches Vertel werd sich bstellt un dann werd mitgekrische.